Ayan. Ang cute. Ayan, kunin mo yan. Baby. Baby, naiyak ang baby. Queenie. Queenie. Ang laki daw po na eh. Ang laki mo na. Baby, naiyak ka, nurse. Punasan mo naman yung luha ni baby. Naiiyak si baby. Suotin pag kami, susuotin ko sa scrub suit ko. Pero meron ng scrub suit. Parehas naman kami na kulay na scrub suit. Miss. Kapalam ako. Bakit? Ay, wala akong scrub shoes. Meron ako scrub suit. Shoes, meron. Bakit? Anong gagawin mo? Hindi ka lang papapasukin yan. Pwede Wait ko lang. pasukin yan. Wait lang. Queenie. Say hi to tita. Queenie. No, baby. Your tita is so ugly. No, baby. I'm your most beautiful tita. Cute. Sige na, aray na. Baby. Yes, thank you. Bye. Bye-bye. Ay, hindi pa pala niya. Baby. Bye-bye. Baby. Ang tangos ng ilong, oh. Sorry. Ang ilong ni Christian. Miss Christian.